Oye tú, ¿a ti que te gusta el metal? Quédate porque en este video vamos a aprender a sacar este tipo de sonido. Comenzamos escogiendo nuestro amplificador y nuestro gabinete. En mi caso yo escogí un Mesa Boogie y escogí un gabinete de Marshall 4x12. Eso es muy importante si quieres tener un sonido grande. Así es como suena el amplificador y la cabina. El siguiente paso para que tengas un sonido más grande es escoger una reverb y un delay a 300 milisegundos. Así es como suena con estos efectos. Ya nos estamos acercando. Ahora necesitamos limpiar el ruido de fondo con una puerta de ruido. Además vamos a agregar un compresor para agregar más consistencia a nuestra forma de tocar. Ahora vamos a agregar los detalles finales. Y antes del amplificador vamos a agregar un pedal de distorsión con poca ganancia y un volumen más alto y un ecualizador al final del gabinete. Con esto vamos a conseguir este sonido. Si te interesa este preset para grabarle con un café, mándame un mensaje y te lo puedo comprar. Nos vemos en el próximo video.